Anga Ma Ferlin A Sangma, 48 Selsella constituency-ni National People's Party-ni candidate ong·e, songdonggipa angni ka·sara pilak ma·a-parangko, jongada noabirangko aro chadamberangko re·baenggipa 2018-ni February 27 tariko na·simangni gamchatgipa vote-ko party-ni symbol ki·tapni noksao sikdepe na·simangni gamchatgipa vote-ko on·e angko cheatna dakchakchina na·simang sakantiko mol·mola. Pilakkon mitela.